Akamba ũkai kũumwa Ngai wa tei. Yaani Akamba mũnatumie Ndeke ya Mũthanga ayĩĩa. And Ndeke ya Mũthanga wept. We? Anyway guys, mũndũ anengawa ĩlaa yake ĩla wĩ thayũ. Ĩlaa ya ũmũnthĩ ĩthi kwa mũndũ ĩ Ndeke ya Mũthanga. Yaani nĩmũtavya Ndeke ya Mũthanga within a second anaie. Kala kana ketawa Jackson Tito koyĩĩtwe mbesa mwana. Kĩndũ kyu kĩnaendie viral kyatetemesha Ũkambanĩ, wesa ĩthĩa kĩtetemeshete Kenya. Wesa ĩthĩa andũ mekũlya ĩkomi, ĩkomi yĩkũ yu, ĩkomi yĩkũ, ĩkomi yĩkũ yĩu yĩũwetwa. Aĩ nayo ĩkomi ĩnaendie yoosa mbesa. Yeewa yĩtũmĩe 15 lakini yeetũmĩa 25. Na bado yambĩĩa ĩtya 300K mwana. Na yĩivanga basi wetha ndũnenga 300K ĩsu ĩ, nĩngũkwanangĩa brand. Tyo mwĩsĩ ũndũ thĩkomi thĩneenaa. Na tyo mwĩsĩ ĩkomi yu. Lakini nũnesie kwĩtya wekeo by the way. Yaani, nakwĩa kĩndũ kyu kĩnatetemeshete Ũkambanĩ, kĩkatetemesha Kenya mzima. Ĩkomi yeesa ĩthĩa eka yĩthĩĩte kũla kwĩ Ndeke ya Mũthanga. Na ya apologize. Na ndyĩsĩ kana i mbesa ithi natũngie. By the way, ti ũseo. Na ĩkenda tũmũekee atũnge mbesa isu ũneeyongelile extra. Kwani nĩmũkũlya andũ mathi ũkũna wĩa wa charity work nĩ lasima makaĩvwa? Mbona wa mĩtusyo we ndanaaĩvwa? Na anaĩvu, kwanza wa mĩtusyo nĩwe ũnathũkũmie wĩa ũla mwingĩ na ndanaaĩvwa. Nĩkĩ thĩkomi thu thĩna demand ya aĩ thĩtũmĩwe 300? 300 mwana wako te mũũnda mũima ĩndĩ. Aki Ndeke mwako ndavũaa ngũĩ. Aiye Ndeke anengwe ĩlaa yake ĩla wĩ thayũ. We, tũiketeela aĩ Ndeke ĩsokw'a twasye ĩ, aĩ, nũlilikana jamaa wayaa ĩvinda ya Jackson Tito ĩ, jamaa ũsu akũnie wĩa mũseo mũno, aiye, anengwe ĩlaa yake oyu. Nũndũ kaĩ katiwe mwana, tĩtha tĩnamanya kana kwĩ kũndũ mbesa syũiwe. Nenyu mũĩa andũ me ũthĩna ũu nĩkĩ no? Ĩkomi unaendelea kusikiza. Unaongea na Queen B, ako na tamaa ya nini? Na pesa. Na Mbasu, na Tito, na inya, eka namo manengwe usaidizi na andũ ala makamanenga. Uwa na andũ aa, ekai kũya mbesa sya kana, kana. Mwĩya mbesa sya kana, mwĩya mbesa sya kana nĩkĩ? Kana nĩ kaka, mwĩya nĩkĩ? Mnakula pesa, kwani mnataka kusuki? Ukapewa simu, badala ya utume 15,000 ya fare, ukatuma 25, wanitweke wa ngiri 15, na unaambia huyu utamharibia brand. Akikosa kukupea pesa, unataka utamharibia brand. Na ikuniki, mwikuniki. Jaribu. Huyu mwanzo ni mwizi. Huyu Ikomi. Mbasu usijaribu. Ikomi ni mwizi. Sikieni hapa. Wamitu na Ikomi walipigia Mbasu simu. Toa Ikomi hapo, nani Wamitu? Wamitu hana shida. Ikomi alipigia simu. Hakuwa anamjua. Sasa anamwambia akikataa kumpea pesa, atamharibia brand. Huyu anamwambia pesa niko nayo hapa ni ya kusaidia huyu mtoto, tuambaye mahali na tuwajengee. Akamwambia ampe, ongea, pesa ni ngapi? 300,000. 300,000. Anatolewa wapi? Itoke wapi? 300,000. Alafu anauliza kijana, wamepata pesa ngapi yote jumla ajue. Sasa Mbasu akakataa kumwambia. Mtoto juu ni mtoto huyu akamwambia. Wakati huyu alimwambia pesa zenye ziko, mamake wakati alipigiwa simu akasema ni 300,000, akawadanganya pesa zenye ziko. Sasa Ikomi akasema apewe fare, hawezi shinda the whole day peke yake. Huyu Mbasu jana kelele akasema Ikomi na Wamitu, kila mtu apewe 15,000, 15,000. Ona mũndũ wa serikali, pe mũndũ kumi na 15,000. Kutoka hapo, sasa kijana akachukua simu, juu yeye ndiye ako na simu ya pesa. Akaambia Ikomi, "Weka, weka, weka namba." Wakati Ikomi aliweka namba, badala ya aweke 15,000, akaweka ngapi? 25. 25,000. 25. Kutoka hapo, hapo nyuma, alikuwa amewekewa elfu ngapi? 3,000. 3,000. Zikakuja ngapi? 28. Wakati huyo alienda kwa mwenye alikuwa amempea hizi nguo, kwa Boni, akapewa 10,000. Ikomi, ule Ikomi, akasema apewe pesa ngapi? 5K. Imagine. Ikomi, 5K. Ama aharibie Mbasu jina. Alipewa ama hakupewa? Alipewa. Hiyo ni ngapi? 30. 33K. Guys, I want to send a very strong warning to Ikomi. To Ikomi TV. Wherever you are. Arudishe hiyo pesa yake. Hiyo pesa ulichukua. Arudishe. Ya watu maskini kama hawa. Kwa heshima, hakuna unga ushanunua. Ikomi kuna siku alikuja akiwa amebeba chakula. Ikomi amweteeliwe nomwe. Ndamweteelewe. Ikomi, wherever you are. I want to send, mimi mwenyewe, nĩngũkwanangĩa brand yu. Ũtũnge mbesa isu syene ũnothĩie kana ka. Mwe no Ikomi. Ayo yona ĩkomethetye ũu, ĩkomethetye nayo nĩ Ikomi. Nĩkwĩa anesie ũka mpaka ne sura, twamanya thĩ Ikomi ĩyo thĩku. Ai thĩkĩthĩtye suti sya ũvusi vu. Nake no ambie ũvena kana 15,000, ina 10,000. Mwana wanetisye fare, asya atũmĩwe 15K, ewa ĩkana ĩ, na ĩkana nengĩ. Basi si ushike utume hiyo 15. Ĩndĩ jamaa ũsu aneekĩie, eekĩa namba, na eekĩa 25K. Mwana ũũ Jackson Tito anesie o realize ĩtina akũlya, "Ĩ, kwani ĩndĩ mbesa syathi va?" Kũsisya message, ayĩthĩa nĩ Ikomi theetũmĩa mbesa, Ngai wa tei. Yu kuma vu, nĩvo mũnonie Bazu ayasya ndetetheesye na we wa step aside. By the way, Bazu nĩwe Destiny Connector wa kamwana kaa ketawa Jackson Tito. Maybe ala matesĩ story ĩĩ, story ĩĩ ĩnambĩĩie ũu. Jackson Tito mekala vaya Dandora, na Jackson Tito ena ũkũũ wa myaka 12, 12 years. Na ena 12 years, nĩwe ũtekea care syana ingĩ syoo inya. Inya wĩa wake nĩ wa kũsyaa. Asyaa ayĩete kana Tito. Tito, according to what ũnatavisye Citizen TV, anasisya atĩĩ, mekalaa Kitui, lakini malũngywa kuma ku nĩ kenda mooka kwĩkala Dandora. Dandora nyũmba ĩla manekalaa nĩ ya 800, and you can imagine, you can imagine in Nairobi, nyumba ya 800 vile inakaa. Nyũmba ya 800 mwana, na syana nĩ inya. Tilike nyũmbanĩ nthĩnĩ mwana, ona vai kĩtanda, ona vai kyaũ, ona vai kĩvĩla. Na inya we, vinya ũla wĩ naw'o nĩ wa ũsyaa na kũetea kana ku syana. Asyaa akaetea kana ku syana. Kana ku kanesie ũkũlw'a, na yu wenda ata ĩ? Wenda mashambiki maũtethya ata? Kana kanasisye mwa ketha ve, kanakũlilw'e ĩ, wenda kwĩa inyaku ata? Nĩ message ĩkũ wĩ nayo kwa inyaku? We? Kana kanasisye ĩ, mwa, kĩla ndonya kwĩa mam nĩenda kũmwĩa oyu nĩtwaanisye, ndakatate kwongela kana kangĩ. Ona ndyĩsĩ ya Ikomi na wa mĩtu manaleile ũtonethya kĩveti kyu ũla singano wa, ve ũsingano wa myaka ĩana w'o, kana wa 50. Wa myaka 50 mwana kĩveti kyu nũndũ ĩkyaanisye syana, na yu na kĩna tũmwana, onetha mwasya watoto ni baraka. Syana isu isyaanie mwana. Kana ku kena ũkũũ wa myaka 12 na kaneeie inya syana isyaanie mamũeka ĩlavu. You can imagine inyaku ũyĩw'a ũu, we yu kĩveti kĩyĩw'a ũu nĩ kana kake. Mwana ũũ Tito ĩwe ũkũtake care of syana isu syonthe, ena kana kangĩ kanini. Nĩmwĩsĩ syana nini syĩthaa na kĩũmati saa ingĩ. Tito wĩoo ndakomaa, eh? Nĩwe ũkathi ũmantha mbesa sya sapa na sya lunch. Kana kawaa vau na nĩ mwene mazingira ala manekalaa. Nĩwe ũkakatwaa sivitalĩ. Manaĩsaa mbaka ngima na sukuma sya ũtheũkya. Nengĩ Tito na ndanesa ũkwata mbesa sya mauta na sya mũnyũ. Maikĩte o yĩu. Saa ingĩ manakomaa ũu. Ĩndĩ nĩkwĩa nake Ngai anesie ũmatũmĩa mũndũ ĩ Bazu. Na Bazu athiwe, na amaokoa. Nake mũndũ ĩ Ruto nĩwĩsie ũlikĩlĩĩla katĩkatĩ na asya, kana ku nũkũkanenga nyũmba. Vaya Machakos, ila sya affordable houses. Lakini yu kaeka ninyie Ruto nye ndyĩtha nĩkanengie nyũmba isu sya affordable houses. Nĩtha nĩkĩtie kũthi vaya o vandũ, either o Kitui ku kwoo, kana o Makueni, kana o Masakũ, kana o Kĩlũngũ. Ngamantha o vandũ, naku na manini, Ruto ndesa kwaĩwa nĩ milioni 2. Akamantha o vandũ vaseo, vandũ remote, akaũa katheka ka milioni 1, na milioni 1 mayakĩwa, na maitiwa, na mayĩma. Wona mathi nesa. Lakini yu kũmanenga affordable houses na no nĩsĩ nĩ Ruto no ũla Ruto, no ũla Ruto we vai ũngĩ. No ũla Ruto vai ũngĩ. Ũla wa nimetenga, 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 nimetenga. Kwoou nyie nĩona ona affordable isu, affordable house isu onetha ĩmananengiwe. Ithyĩ ta Akamba, tĩekei ũsindwa na andũ angĩ, ona nĩsaa nĩw'a andũ mayuma naku makoka ũtũtetheesya. Nĩnesie ona ĩla andũ manaendie ũtetheesya kala kangĩ ketawa kwa mbaĩ, aĩ andũ maikũlya na kwa Mbenja walichanga ngapi, Wakamba wanajifanyanga sijui nini. Eh? No tũkwatana. Ĩndĩ Akamba mwĩthaa mwĩ na kĩwĩu kĩmenane na kyaũ? Yu tĩkaamũa ũndũ Akamba mana, ũndũ andũ manamũĩte vaya, Kenyans for Kenyans mai vaya, makasangĩe kwa mbaĩ. Ithyĩ Akamba ona mbee nĩtĩtoetye. Nĩwene tĩkesa ũka come together yu. Ũkesa ĩthĩa nĩtendana. Ai, taĩlĩte kũna kĩndũ kĩkatoa mwaki. Kĩndũ kĩkatoa mwaki, Akamba ti ithyoka, Akamba ma Masakũ, Kitui, Makueni, ĩ? Kĩlũngũ. So, mashambiki ma Scott Media Kenya, nĩmũkũlya kwa ndaĩa syonthe, etha mũi subscribĩte nthĩnĩ wa channel kĩĩ, mũkavikĩe na ũsubscribe, nĩkenda tũkamũetea mavoo ala maendee na kwĩkĩka kũya ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba. Twambĩĩe na Masakũ, Makueni. Na ĩndĩ tũtanamba ũthi vaasa, nĩmũkũlya kwa ndaĩa syonthe, mũandĩkĩe o mũndũ ĩndeke ya mũthanga kĩndũ vaa nthĩ kwa comments.